Entaun, sira mak ne'e. I kona-ba estatutu rai, ne'e kompeténsia ba Ministériu Justisa ho Terras Propriedade. I husi parte Protesaun Sivíl, i atu hato'o de'it ba ita-nia aman, inan sira, ita-nia família sira, de'it katak rai ne'ebé maka risku ba dezastre, iha mota laran, ka iha tasi laran, ka iha bee laran, iha foho loroloron ne'ebé fase rai halai, halo favór, ita-boot sira labele halo konstrusaun iha fatin ne'e. Se halo konstrusaun ida-ne'e akontese, estraga, ita-boot sira lakon vida, i ita-boot sira lakon ita-boot nia rikusoin durante tinan hirak halo uma. Dezastre mai minutu uitoan de'it, estraga tiha. Ho nune'e mak Protesaun Sivíl husu ba ita-boot sira halo uma, halo iha fatin ida ne'ebé maka seguru. Fatin ne'ebé mak rai ne'e ita-boot sira-nian, i fatin ne'ebé maka labele rai Estadu, i fatin ne'ebé maka labele rai ne'ebé maka protejidu. Tanba se ita-boot sira halo iha fatin sira-ne'e kontinua halo, iha dezastre mai, Protesaun Sivíl sei labele rekupera ita-boot sira tanba regras maka hanesan ne'e. I ikus liu, iha tempu balu ne'ebé sei mai, ami sei halo sosializasaun, atu informa, kuandu ita-boot sira la halo tuir, i ita sei uza lei ne'ebé mak iha para obriga ita-boot sira muda tuir lei Protesaun Sivíl. Se ita-boot sira la muda, ita sei prega regalias ba ita-boot sira, dever jerál espesiál lei ne'e haruka katak ita-boot sira obedese ba lei ne'e, la iha, entaun sei prosesu ita-boot sira tuir dalan ne'ebé maka legál, i mínimu hetan prizaun tinan 3. Obrigadu.